It's like you gave me superpowers. I'm on top of the world when I call you my girl. My heart's racing. I can't lie, I'm into you. I can't lie, from the truth of my eye. Pull me closer. I'm into you. Cuidado, Vi, joga mais pra cima. Ele, por favor. Você tá vendo? You got me breathing underwater. Baby, when you're around, girl, I can do anything. It's like you got me. Eu quero chamar umas bem fechadas. Fala aí, Lucas. Não, Lucas, não, Pedro. Ah, você tá filmando? Isso aqui é uma câmera legal. Ah, é?